Dav tume ek džes lašo, anda anav e Kristosko, katere san, phrala, phejo, pe programo kaj bušel pe David. David bušel pe Devleski akardi vorba internacional tuke. Kado video kaj dikhes, si o eftato video amare programosko, a adžes si te anel tumenge vorba le Devleski o servitoro Roki, vo si anda Švajc, aj ašunen ka vorba le Devleski, aj traden kado video maj angle, aj vi kado programo, aj mukav tume Devlesa, aj tradas akana maj dur kado video ka servitoro Roki. Devlesa. Salom, mure phral, e pača le Devleski, o sunsomo le Devlesko t'avel pe sa tumende. Kamav adžes te anav tumenge vorba le Devleski pe kado program kaj bušol David, o akardi vorba le Devleski internacional. Aj dine mande le phral te anav i vorba le Devleski, aj kamav te zas angle ano programo, aj kadi predika bušol i zor le rudžimaski. Ke savoren trubul o rudžimo. Aj kamas te das tani predika ando Exod 17 aj verso 8, dujto buch o Mozes, dujto libro katar o Mozes, 17:8, phenel amenge vorba le Devleski, ke sas ek manuš kaj bušolas Mozes, aj lesko phral o Aron ta o Ur. Aj Biblia phenel ke kudo manuš o Mozes gelas pe ek stanka, pe ek montanja te rudžil pe. Ke sas ek manuš kaj bušolas Amalek, kaj reprezentil o dušmano, aj sas ek manuš kaj bušolas Josué, kaj trubulas te keren marimata, te maren pe. Aj koče kana trubulas te maren pe kadala duj familii, avilas o Josué aj phendas: Mozes, trubuš ma ande kako žutimo, kaj trubul te marav ma ko Amalek, kaj reprezentil o dušmano. Aj Biblia phenel ke o Mozes gelas pi plain, pi stanka. Aj kana godi zalas o Mozes pi stanka, zalas te maladžol le Devlesa. Aj koče kana gelas pe kudi stanka, muro phral, muri phen, pe kudi montanja, sas lesko phral o Aron taj o Ur kaj gele lesa. Aj koče phenel i Biblia ke o Mozes das le ano rudžimo, astardas ano rudžimo te luvudil o anav le Devlesko. Aj Biblia phenel ke kana o Mozes vazdelas peske vas karing o čeri, o Josué nerilas o marimo. Aj vi inke maj zurales sas, soste ke o Mozes leske vas sas vazdine karing o dat. Aj Biblia phenel ke kana perenas leske vas, o Amalek, o dušmano kaj reprezentil, birilas te neril o marimo. Aj o but so inkrelas peske vas, las aj khinilo. Aj koče kana khinilo, pere leske vas, aj o Amalek, o dušmano kaj reprezentil, nerilas o marimo. So kerdas o Aron, lesko phral taj o Ur? Gele koče pasa Mozes, aj vazde leske vas, inkerde leske vas intrego, so godi čigelas kudo marimo. Aj Biblia phenel ke kana von inkerde leske vas ando rudžimo, o Josué nerindas o marimo. Aj kodolesa, muro phral, muri phei, kamav te phenav tuke ke kana tu rudžis tu, miskis o trono le Devlesko. Kana tu rudžis tu, miskis le Kristos pa lesko skabin. Kana tu rudžis tu, miskis o vas le Devlesko. Sar o Mozes, kaj vorbilas jekh pe jekh le Devlesa, kade vi tu šaj vorbis le Devlesa. Tu san o tempio le Sunto le Duhosko, aj koče besel o Del, o Dat, o Šav, o Sunto Duho. I Biblia phenel amenge ando Giovanni 4:23, ke o čhajto avilas kaj le čače adoratora si te adorin le Dades ando duho taj ano čačimo. Aj kamav te phenav tuke, muro phral taj muri phei, ke čiro armo, i zor le rudžimaski si čiri. O kristiano, leski zor si o rudžimo. Či arma si o rudžimo kaj trubul tu te prezentis karing o dušmano sako džes. O Elia rudžisajlo te na ma del brisin trin berš aj dopas. Aj Biblia phenel ke phanda džilas o čeri, aj trin berš aj dopas či ma das brisin. Katar jekh rudžimo, muro phral, muri phei. Kana rudžisajlas o Salomon, i jag andar rajo vulistas tele pe leste. Kana sas la Pentekost, le 120 žene kana rudžisajlas, avilas i jag le Duhoski pe lende. Aj so kamav adžes te phenav tuke, muro phral taj muri phei, ke kana tu rudžis tu, miskis o trono le Devlesko. Adžes či buči, muri buči, si te rudžisavas jekh avresa. E Biblia phenel pa amari sip francuzisko: L'union fait la force. O maj but kaj phenel kerel i zor. Salmo 133 penel: Che den ragja, che shukari, kana sam savore kidine, si sar ek vulei kai pichal pa cho mui. Ai ajes, muro pral tai muri pei, o rudjimo si te aves yek pe yek le Devlesa. Kana mane tu zor, ai rudjis te del Del tu zor. Kana dikhes ek pral, ek familia, ke nai la zor te rudjil pe, ker vi tu sar o Aaron, ai vi tu sar o Ur, kai vazdenas le vas katar o Moses. Me penav tuke ajes, muro pral. O dushmano libero lo te kerel pe kadi phuv so vo kamel, ai amil pe kal kristianora. Ai zhanel ke kana o kristiano nai les rudjimo, perel, feblil pe. Numa kana sos tu te rudjis, ai kana les ai ginaves i vorba le Devleski, koche miskil pe o Del pa pesko trono ai penel: Dushmano nai so ashvas ka mure glati, ka mure shavore, ke von si pe lende i yakh le duhoski. Ai kamav ajes te penav tuke, muro pral. O rudjimo si kana manges vareso katar o Dad, katar o Shav, katar o Sunto Duho. O rudjimo si kai vazdel tut opre. O rudjimo si kai vi cho pachamo vazdel opre. Ai o rudjimo zhanes so si, muro pral, muri pei? Si i arma chiri kai trobul tu te les po dushmano. Ajes tu koche kai san, kai dikhes kado video, kai keren amare pral, mangav tu pa parcha le Devleski. Su tutar rudjin ai luvudin o anav le Devlesko. Me penav i pacha le Devleski, o sumsomo le Devlesko, te avel pe sa amare rom kon godi dikhel. Me sim tumaro pral Rocky, serviteur anda Svaicho. Ai mekav tume Devlesa, mure pral. Ai kamas 2 minuti te rudjisavas mai anglal. Ajes, muro Del, muro Rai Devla, kado programo Devla kai keren amare pral Devla, sas ek plano chiro Devla, muro Del. Mangav Devla kon godi dikhel kado video Devla, te avel ek sumsomo, ek raduimos Devla pe lende Devla. Ai te des le zor.